Вот эфире чувена Абу Кавказ ва Адам. Из массанена вовзаш ва, политический деятель ва, активист, блогер ва. Так, Адам, хьа микрофон лелхьа йон, хьа вистхилва, иншаллахӀ. Укх нохчий паччахьалкхе Ичкери маршон дийнахьа лаьца фу аргдар Ӏа, микрофон лелхьа йон. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буйза дика йойла боккхагӀчар. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша воагӀа. Аз фу аргдар аьлча, тахан дукха дувц ар ден, дехьа-сехьа цхьан когаш тӀа ца доаккхаш дий хӀама, гӀалгӀай мотт кхета ма бой вай, кхета ма бой. Хьабувц, хьабувц. Аз вехва, дукха дувц вай дий, но аз фу аргдар аьлча, бакъдар аьлча, тахан сона гӀалгӀашта, нохчашта юкъе барт хилар деза. Цудухьа аз сай вежарий, сай бусалба вежарий даькъала бувц. АлхьамдулиллахӀ, Ичкери йолаш а, дий хьона, шо долаш а, Дала даькъала долда шо. АллахӀа барт цхьа болба вай. Массанена, дий хьона, тӀаккха хьона тахан Кавказе шун Даьла къахетамца аьттув баьннаб. Из лард дӀайолла, лард яхар фундамент дӀайолла, шоай мохк хьабе, пока, дий хьона, за границей из дале, иншааллахӀ, каста цӀадаьхка цӀагӀа, уже цӀагӀа, дий хьона, болх дӀахьо йиш хургья, тӀаккха шоайла барт болаш, шоайла тӀера долаш дӀадахача чӀоагӀа дика хетаргдар сона, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, когда у вас хорошо, и нам тоже будет хорошо. Вот такой позиции я придерживаюсь. Вот, из да-кх аз. Дала даькъала долда шо. ХӀаьта, раьза хила, Адам, Даьла ший догӀа долда, Даьла къамаьл. ТӀаккха